vwala kot nou'n ariv dan nou dezyenm erdtan. Mersi pour kontinyen gard sa randevou avek nou. Touzour en plezir pour konmans nou topik konversasyon apartir nou dezyenm erdtan, kot nou fer sa dyalog avek bann diferan personaz. E ozordi bomaten, mon krwar it's only fitting ki nou rankontre Miss Ellen Ernesta, e li, of course, i form par Special Olympics pour Sesel. So, san tarde, medam e mesye, mon annan gran plezir ozordi bomaten pour entrodwir zot avek Ellen. Ellen, bonzour, konman sa va? Bonzour Sylvie, mon byen, mersi, ou menm? En plezir pour avek ou ozordi bomaten. E zisteman, isi, avan ler nou al dan tou nou konversasyon lo Special Olympics, nou pou konmans, nou vey en pti pe zaksyon nou isi, Helen, en. Helen, konman ou konmans ou lazournen? Dite, kafe, delo? Konman Helen i konmans son lazournen e ki ler Helen i konmans son lazournen? Mon lazournen i konmans dan 4 er edmi, 5 er. Wow, ok. Kot mon leve, si annan keksoz ki mon pa'n fer aswar, wi, mon fer li. E by 6 er kar koumsa, mon feed mon bann lisyen, akoz mon feed zot dan bomaten. Wi. Epi la, mon konmans prepare, me selman mon pran en goute, en kafe, wi, keksoz pour manze selman letan mon antre dan biro. Kafe dile disik, Helen, osi? Non, zis kafe pir ou dite pir. Kafe pir osi, non, dite pir. Mon kontan ki ou dir ou donn manze ou bann lisyen. Eski ou definitivman en pet lover, savedir? Yes. Zis lisyen ou sinon ou annan lezot zannimo dan lakour? Non, mon annan zis lisyen. Nou annan en sat, me aparaman letan zot in met bann pwazon obor bann dustbin, wi, akoz nou reste pa tro lwen ek en dustbin, wi, e i annan en gran posibilite ki nou sat in al deor, akoz i ti kontan, i sorti kot dustbin, in adopte nou. Wi. E 2 erdtan ki ler mon zanfan in kit li, letan zot retournen, zot vwar li in mor. Me aparaman ti annan bann pwazon ki ti'n ganny mete partou, en pe partou. Ok. Nou bouze menm lo kote nou konversasyon, Helen. Ne grandi, Helen, ki distrik? Mon ne grandi isi, lo Mahé. Mon paran, mon manman i sorti La Digue. Wi. Me mon'n grandi English River. Wi. Apre 21 an, mon'n move Pascal Village. Ok. E sanzman. English River, sorti dan lavil, al en pti pe pli anler dan montanny, e mannyer i ete sa? I ok, mon ale ok, akoz pa tro gran diferans, konmsi. Wi. Pa tro gran diferans. Wi. Me by the time ler nou ti antre Pascal Village, wi, ti napa bokou dimoun. Me la, sa ki mon kontan ou dir, ou fanmir i sorti lo rasin, parey nou dir, sorti lo La Digue. Wi. Eski nou monte La Digue pour al regard lafanmir? Wi, wi, toultan. E sirtou ki mon manman, son ashes in ganny met La Digue. Wi. So, de tan a ot, menm ler i pa ti ankor mor, nou ti fer sir ki tou, at least trwa ou kat fwa dan lannen, nou desann La Digue. E si nou ti pran en swa, eski petet dan lefitir nou war Helen pe retourn La Digue? Wi, dan lefitir? Pa tro boner, non? Non. Non. Petet ankor dan 2 an. Petet ankor dan 2 an. All right. Bann dimoun Digwa, veye, look out, parey nou dir, pour Helen ki pe vini tre byento. Helen, Special Olympics Seychelles, e li, lasosyasyon, si mon pe koriz mwan byen. E you are the National Director. The National Director. E ki vedir sa vreman, an term sa lasosyasyon? Bon, National Director, nou annan en board of members. E nou annan bann chairperson, bann sport expert, bann members, bann coaches. Wi. E li, en National Director, son rol, se en rol ki peye. Dan lemonn antye, zot ganny peye, me nou isi Sesel, nou fer li volonter. Ok. E se mwan ki, mon kapab dir, in charge. E mon parey, si mon bezwen keksoz, mon call, mon dir mon chairperson, chairperson i call en board meeting. Wi. Pour diskit sa bann keksoz. E lo board, mon pa annan drwa vote. Ok. Se le rest board members ki vote. Being akoz ou sipoze en paid staff, ou napa drwa vote. Ok. E fer zwenn ek bann lezot coaches, ek paran, ek volonter, pour koz en pe lo Special Olympics, ek bann coaches pour aranz training. Parey si nou annan bann reach out pour ale. Wi. Pour al zwenn paran lo La Digue, lo Praslin, tou sa mon ki fer. E keksoz ki ou dir, everywhere else across the world, i peye, yes, me Sesel, i en leksepsyon? Well, nou napa larzan. Nou napa sa larzan pour ganny peye. Ok. Me mwan, mon fer li volonter, i annan apre 36 an ki mon pe fer sa. Me zis pour fer en pti remark, dan lezot pei, bann la pe ganny apepre 5000 dolar par mwa. Par mwa. Enteresan. Nou kontinyen nou konversasyon, of course, sitan bokou lannen ou'n la avek lasosyasyon, petet en pti pe zot parkour, en, ler in konmanse. Eski ou ti la dan bann letan ki ti pe konmanse, ou sinon? Mon ti konmans back in 1986, something like that. Se mon ti annan en zanmi ki demann mwan en zour, ki ou fer dan Dimans? Mon dir li, be nanryen. I dir mwan, be akoz ou pa vin lo laplenn ek mwan? Mon dir, lo laplenn, pourkwa? I dir mwan, pour ede Special Olympics. Mon dir, ou latet pa bon. Me apre mon'n ale, mon'n konmans konman en volonter, en coach, mon'n al ganny bann training an deor Sesel. Epi mon'n vin lo board konman en member. And then kan nou chairperson, nou national director ti arete, ti annan lot ki'n vini. Epi sa, nou chairperson in mor, nou'n refer bann recruitment ankor. Wi. E at one point, mon ti hold chairperson. Apre sa, mon'n vin national director. E vwala kot ou dir training. Petet i annan dimoun pou dir, be akoz nesesite pour training? Petet si ou kapab donn lesplikasyon. OK, Special Olympics, son misyon se train all year round. OK. Nou pa zis train letan nou pe al en competition, nou train all year round. Dimoun pou demande, be akoz tou le Dimans zot desann lo laplenn? Me this is Special Olympics mission. Training all year round, konpetisyon, fer bann pti aktivite ek bann marmay, ki enportan. E mon kontan ki ou dir zot training all year round. Petet, eski zot ganny bokou bann partisipasyon, bann atlet e bann paran? Sirtou, mon konnen bokou sipor bann paran pour bann zanfan. Nou ganny partisipasyon atlet, me paran i vreman pti gin. Ki mon ti a kontan petet bann paran ki zot zanfan, ou menm bann adilt, bann ser, frer ki pe vin dan lo training. Petet en zour zot desann. I annan ki vini, i annan ki vreman la dan Dimans, ki vini ek zot, e menm lasemenn la an se moman, akoz ki nou annan sa game pe vini, so lasemenn osi nou annan training, i annan paran ki vin avek zot zanfan, me trwa kar ditan, Sylvie, pa pou war bann paran. E de bann ka koumsa ki arive la? Well, nou still kontinyen, parey, si annan keksoz pour fer paran konnen, nou met lo radyo, epi nou fer bann pti let, bann pti not, nou anvoye avek zanfan pour paran konnen. E Special Olympics pa zis fer sport. Nou annan healthy athletes osi, kot nou annan dokter ki vin koz ek nou bann zanfan. E parey la, petet letan bann zanfan pe ale, letan zot ale, tou sa bann zanfan ki ale, sa 10 atlet, zot pou ganny medical check-up. OK. Ler mon pe dir medical check-up, pa zis la, i fer lizye, bann lezo, anything to do leker, tou keksoz pour fer ek check-up, ou bezwen anmenn zot pour al fer sa bann check-up once zot laba. E zot, sa i form par avan ler zot al fer sa bann konpetisyon? Non, non, pandan konpetisyon. Wi. E pandan konpetisyon, e prezan ou bezwen war ou slot, i dir ou ki slot ki Sesel pou vini, ki ler, so ou anmenn ou bann zanfan. E parey si annan zanfan ki bezwen linet, e zot donnen laba. OK. Me selman si annan keksoz ki en pti pe pli, ki zot laba pa kapab, pa pou ganny letan trete, zot pou donn en referral, ler nou vin isi, nou donn paran, paran i bezwen anmenn kot dokter. Ke tou sa la bann benefis ki zot gannyen atraver zot bann vizit. Now, mon konnen nou pe koz lo bann konpetisyon e Berlin i enn ki'n ganny nonmen. Me avan tou, avan ler nou sot lanmer, parey nou dir, nou travers kannal, annou reste isi menm Sesel, kantite konpetisyon pour annan sa lannen e kantite ki'n fini ganny fer depi lannen konmanse? Lannen konmanse, nou pa ankor fer, akoz zisteman, akoz sa Berlin Game ki entans. Me lannen pase, nou ti annan nou National Games, ki nou ti fer le 3 Desanm. Sa i ti konzwent avek International Day of the Disabled. Epi nou ti al Praslin, kot nou ti al zwenn, kot marmay La Digue ek Praslin, nou zwenn ansanm, nou ti annan bann pti konpetisyon atletik, bocce, lo Praslin. Mon annan en teks ki'n antre. Bonzour sa de madanm, en gro salam pour Hélène Crouzeau sa. I anvoy en pti salitasyon pour ou. Hélène, nou koz lo konpetisyon ki ganny fer, petet ou dir paran pa neseserman partisipe pour siport zot bann zanfan, pa tou ki fer li. Me ki mannyer zanfan i ganny deplase pandan, sirtou dan wikenn, en? Mon konnen dan letan lekol, zot ganny anmennen lekol, zot bis i vin ser zot. Eski menm prensip ki ganny servi, ki mannyer zanfan i ganny deplase? Sylvie, pour bann marmay ki, parey nou annan bann marmay ki anba laz 18 an, 16 an, paran i annan apepre trwa ou kat zot, paran i anmenn zot. Me leres zanfan, zot par lao 18, 19, e zot vin zot tousel. OK. All right. So, zis pour fer kler, vwala, en pti pe lo kote transportasyon. Now, nou bouz lo kote Berlin. konpetisyon enternasyonal. E toultan nou vwar ki nou Team Sesel i pa mal debrouye, en. Nou, mon kapab dir nou rakle en pti pe bann meday lor, sirtou. So, ki nou pe ekspekte atraver sa enn konpetisyon, from zot lasosyasyon, zot, en pti pe zot lekspektasyon? Bon, Sylvie, sa group manrmay ki pe ale la, non, zis enn so far ki'n deza fer en International Games, me leres tou i nouvo. Ah, OK. Tou i nouvo, so nou ekspekte zot fer byen, me selman at the same time, nou pe mazinen, i pou en gran group, nou annan apepre 7000 atlet, enkli volonter, official coaches. So, pour nou, nou pe esey abitye zot avek bann crowd konmsi. E parey tou dimoun i konnen, once konpetisyon i konmanse, ou anmenn ou atlet kot en disiplin, ou larg li ek bann ofisyel, e ou pa annan drwa koz ek ou atlet, ou reste lo garden anler. Me nou pe esey fer zot abitye avek bann keksoz koumsa. E language barrier, mon konnen nou pe al dan en pei, nou pe koz Angle, presizeman. Ki arive dan bann ka kot annan language barrier? Zot annan bann dimoun ki apel DAL, bann delegation, ki zot atase avek sak pei. E zot fer zot mye, parski la zot in demann, zot ti demann mwan si i annan bann dimoun Seselwa Germany. E mon dir zot wi. Akoz zot fer lapel pour demann, pour regarde si zot kapab ganny en dimoun ki koz menm langaz avek nou, ouswa menm Franse ki nou konpran. So, dan sa ka, zot pa ankor dir nou lekel ki zot in gannyen, me zot pe rod en dimoun ki kapab koz either Kreol ouswa menm Franse. So, as much as possible, nou, manrmay, zanfan i reste konekte avek sa bann dimoun pour donn zot lenstriksyon. En pti pe preparasyon, mon konnen zot in dir, lo kote fizik, nou pe train, lo kote sport. Ki bann levennman ki nou konman Sesel, nou pe al partisip ladan, Helen? Bon, nou pou annan atletik. La kot nou annan de garson ek en fiy. Epi nou annan bocce, which is a bit like petank. Kot nou annan trwa fiy, trwa garson, de sorti Mahé, de sorti La Digue e de sorti Praslin. Epi nou annan en garson pe al fer powerlifting. OK. E so far, nou lekspektasyon anver sa konpetisyon, sirtou atraver nou bann atlet? Well, mon pe ekspekte meday lor. Wi. Me parey zot dir, si nou pa gannyen, omwen nou'n eseye. Wi. Definitivman, e from past experience, nou'n vwar bokou fwa, en. Meday lor, Helen. Yes, meday lor, meday larzan, bronz, wi. Lamazorite bann atlet ki retournen, i retourn avek meday. OK, all right, so nou kontinyen konversasyon. Konbyen letan nou pe fer, Helen, Berlin, an totalite? An totalite, nou pe kit le, mon delegasyon i kit le 12, e nou retourn, game i konmans le 17, e nou retourn le 25. Le 12, letan nou ale, nou pou al dan en host town. Ki zot fer, se zot met ou dan en landrwa kot i annan bann fanmir ki akey nou. E ou konn en pti pe kiltir pei, e ou ganny sans dan bomaten pour train, et cetera, prior to the games. So, nou pou reste Gelsenkirchen, en host town, ziska le 16. Epi le 16, nou redesann Berlin pour prepare pour ouvertir le 17. E dan sa lavil, obviously, eski zot pou annan lasistans lo kote sportif? Wi. Nou pou annan, tou sa la pou catered for. Wi, pou annan lasistans kote sportif, pou annan bann, petet bann rankont kiltirel, bann vizit, et cetera. Enteresan. Sa i vedir zanfan i ganny en lot laspe apard sport sa, en. Lo kote preparasyon, mon konnen nou'n koz bokou lo kote fizik. Eski i annan bann lezot preparasyon ki zot fer avek zanfan? Mantal, sirtou pour nou ka presyon. Wi, Sylvie, nou koz ek zot dan Dimans, parey, letan nou fini training, nou asiz en pti pe. Nou koz en pe, sirtou koz lo lasante, lo health wise, kot nou pe ale, koman i pour nou fer, konmsi annan responsabilite, pa kit nou, toultan zot bezwen la avek zot bann coaches. E bann keksoz koumsa, nou koz ek zot. Nou'n koz en pti pe lo Berlin, bokou, nou'n tande dan nouvel yer swar kot zot in lans en lapel pour bann diferan sponsors. Petet en pti pe lo la, eski i en evennman ki'n vin en pti pe an retar kot zot ti bezwen rush through, or zot ti konnen depi avan zot ti pe travel? Non, Sylvie, nou ti konnen. Wi. E nou'n konmans lans lapel depi Zanvye. Me lapel i vreman slow coming in. E tou dimoun i dir ou pour dir vi ki COVID, zot pa kapab ede. Me i annan menm ki pa zanmen bother pour reponn, ki nou pa demann bokou, akoz i annan en ta ki entel ladan. Nou, Special Olympics Sesel, i bezwen cater pour tou nou keksoz avan nou ale, menm nou air tickets. Ler nou ariv Berlin, se Special Olympics International ki take care of us. OK. Konpran? Tou bann lojistik, tou keksoz pour fer, se zot ki fer. But getting there is a problem. E nou, nou pe lans lapel. Nou tiket pe kout nou 20,556, akoz it's a long way. Sesel, Dubai, Düsseldorf, wi, epi pour retournen. So nou pe lans lapel avek bann dimoun pour ed nou. Sa bann zanfan osi, zot annan en abilite, e krwar mwan, i annan bann ki kapab tay plis ki nou lo track. So, e zot fer fyer Sesel toultan, tou zot ale. Zot vin bann anbasader, akoz, Sylvie, i annan bon pe dimoun pa konn Sesel. Zot vwar sa pti dot lo map, me zot pa konnen kote Sesel i ete. So, zot vini, zot koz ek nou, zot demande, e bann manrmay, zot menm zot, zot fer zanmi. I annan en fason ki zot zwenn kanmarad osi. Se nou annan bann pin. Bann pei vin ek zot bann pin, nou osi nou mont ek en pin, e zot exchange, e an exchange, zot koz ek kanmarad. Wi. Zot konnen, zot fer zanmi. So, mon pou demann tou Seselwa pour silvouple, nou'n met en pti lartik, menm lo Today, mon krwar ozordi nou la. Nou pa demann bokou, e okenn dimoun ki enterese, i kapab call mwan lo 263 8898, ouswa met en pti 100 roupi lo nou kont, ki nou'n donn account number tou kot APSA. E nou pou dir zot mersi. E mon le dir mersi osi MCB, SACOS, NSC, apre en madanm ki reste, i anvi reste anonymous, i annan en msye ek son madanm, kot en lakonpannyen ki apel CNG Enterprise, Mr Sam Dou, Sam Nidou. E tou leres bann dimoun, akoz yer bomaten, dan nou kont kot nou'n demande pour bann dimoun met larzan, wi, nou'n ganny nou 13,000 keksoz. E mon pou dir dimoun kontinyen. En 100 roupi, 200 roupi, i pa en gro keksoz, so ed nou to get our athletes to Berlin. Bon, en kestyon enteresan ki'n antre, Helen, i demande, parey bann lekol ordiner, zot fer zot National Athletics Competition. Petet i annan dimoun i demande, akoz zot pa apros en menm levennman, petet lo pli pti splander, kot manm piblik i kapab vini, vin regard talan nou bann zanfan, e osi, pourkwa pa, ankouraz bann paran pour fer en pti pe plis zefor pour vin regarde. Eski petet sa i keksoz ki zot in konsidere konman lasosyasyon? Sylvie, nou ti fer nou National Games le 3 Desanm. OK. Nou ti met lanons lo radyo depi Zedi, konmsi a week, 4, 5 days before. Nou ti anvoy bann paran, through bann manrmay. Wi. Me Sylvie, pour dir ou laverite, si mon ti annan senk ou sis paran lo graden, mon ti byen annan. E menm si se la, forse, si mon ti war 10 dimoun ki ti turn up pour regarde, you know, i ti vreman konmsi pour mwan ti fer mal. Akoz i fer mal, se paran, ou kapab en ser, frer ou en manman, en papa, ou zanfan pe taye, ou pa vini, ou pa vin regarde ki i kapab fer. Konmsi nou pa konnen konman i pour nou, Eski ou santi petet lasosyete nou tant pour nou pa tro fatig nou? Bon. Mon krwar kot i konsern, eskize, nou bezwen et fran. Wi. Akoz at the end of the day, ler ou regarde, parey ou dir, turn out how it is. E ler nou pe koz lo, nou pa pe koz zis manm piblik, nou pa pe koz zis paran, me bann lakonpannyen ki kapab fer en diferans. Yes. Eski i annan ase, eski i annan posibilite pour fer bokou pli mye? Wi, Sylvie, i annan. I annan enn de lakonpannyen kot ou tape, zot reponn ou. Me selman i annan ki menm, i annan dimoun ki ensilte mwan. Me pour mwan sa i OK, akoz se ou ki pe fer sa, pa mwan. Mwan, mon pe fer keksoz pour en good cause. E mwan, mon pou dir ki wi, lasosyete kot zanfan ki annan dezabilite, zot tant pour met en pti pe akote. Eski nou per pour adres sa sitiasyon? Mon krwar wi. I annan bon pe paran ki kanmi pour dir zot annan zanfan ki annan dezabilite. Lack of information ou sinon, ki, pa, i annan sa stigma, konnen, i annan sa stigma depi lontan, kot si mon annan en zanfan ki dezabilite, mon kanmi, mon pa le dimoun konnen, mon pa le mon zanfan sorti dan lakaz. Akoz mon deza demann paran, couple of years ago, mon dir nou fer bann training, akoz pou anmenn nou zanfan? Dir mwan, madanm, kot mon pou ale ek sa? Mon dir, be akoz i pa en imen, I'm pretty sure i annan keksoz ki kapab fer. Me selman sa dimoun pa'n zanmen turn up avek son zanfan. Helen, ti en plezir pour koz avek ou ozordi bomaten, e medam e mesye, fodre espere ou ki pe ekoute, ou sa lakonpannyen ki petet ou kapab fer en diferans, non pa zis dan bann lezot laspe kiltirel ou sinon tradisyonnel, me osi annan laspe sportif, pa zis pour nou bann atlet ordiner, me osi pour nou bann atlet ki annan bann bezwen spesyal. Zot fer nou bokou, bokou fyer avek bann diferan meday. Sak fwa zot al konpetisyon enternasyonal, zot anmenn meday pour Sesel. So it's only fair ki corporate responsibility lies with each and every one of us. Parey nou dir, e menm nou ki dan lakour ki pe ekoute ozordi, ou kapab fer en diferans. Vitman, Helen, nimero pour telefonn pour call, pour ede. 263-8898. Ah, vwala, medam e mesye, ozordi bomaten, sa sete nou topik konversasyon. Reste à l'écoute, nou pou retournen tre byento. E vwala kot nou kontinyen avek nou topik konversasyon pour ozordi bomaten. Nou annan gran plezir pour koz lo en levennman ki pe arive tre byento dan distrik Au Cap, e sa se en beach fiesta ki annan en bon, parey nou kapab dir, en bonn koz. E ozordi bomaten dan studio, nou annan Sabrina pour vin koz avek nou e osi Marc Woodcock. Premyerman, nou a konmans avek madanm, en. Sabrina, bonzour, konman sa va? Bonzour, byen, mersi, ou menm? En plezir pour avek ou ozordi bomaten. E ou, ou District Administrator pour distrik Au Cap. Yes. Wi. E Marc Woodcock, bonzour. Bonzour. E Marc, ou chairperson, si mon pe dir byen, pour Seychelles Powerboats Association. E se en levennman ki pe ganny anmenn toulede organizasyon ansanm. Nou konmans avek Sabrina. Sabrina, premyerman, distrik Au Cap, kan e keler sa levennman pou konmanse? OK, sa levennman in progranmen pour fer sa Dimans ki pe vini, le 26. I sipoze konmans 10 er ziska dan 6 er diswar. E bi sa levennman? OK, inisyalman, ler nou ti deside pour nou fer sa levennman parey, akoz parey ou konnen, toultan bann levennman parey i deroule dan nor, sirtou dan Beau Vallon. Wi. E nou, vi ki Au Cap i en lans ki vreman zoli, ki ganny frekante par bokou dimoun, alor nou'n vwar li en landrwa ideal, nou dir, why not? Annou bouz sa ki fer dan Beau Vallon en kou dan les. E la kot nou'n zwenn Msye Woodcock, ki osi in welcome the idea, ki'n dir nou pour dir Au Cap is the exact, the ideal place ki nou kapab fer sa aktivite. E alor, nou dir, why not? Let's give it a try. E at the same time, vi ki parey nou dan letan Karem, nou dir, akoz osi nou pa fer li konman en aktivite kot nou pe raise fund pour charity as well, dan distrik. Konmsi nou tant pour fer two in one. Kill two birds with one stone, konmsi. Yes. E Marc, en pti pe, ki zot lasosyasyon i annan pour fer dan sa levennman? Well, parey Sabrina in dir, e si zot in apros nou, be si nou kapab ede dan ki fason, be i pa premye fwa ki nou fer bann aktivite tel. Me selman sa voyaz nou pe fer li an en pli gran lanpler. Nou, nou bi se raise en pe fund, kot nou pe anmenn nou bann bato, nou jet ski, ki nou pou met la an dispozisyon piblik, zanfan, adilt, nenport ki sa bann, zot pou pey en pti fee, 50 roupi pour zanfan, 100 roupi pour adilt, e tou sa bann larzan, DA ki responsab bann zafer koumsa. OK. E pou al pour charity. E ler mon kontan Marc in dir charity, en, mon retourn kot ou, Sabrina. Ki kalite charity nou pe konsidere pour nou fund atraver sa levennman? OK, parey nou dan distrik, lotorite distrik, nou konnen kantite nou bann zabitan ki vin vwar nou avek diferan problenm. Wi. OK? Me selman la, ler nou pe dir charity, nou pe rod bann dimoun ki annan bann problenm ki nou kapab dir en pti pe eksepsyonnel, ki bezwen bann led en pti pe pli eksepsyonnel ki larestan. E sa, i sa bann dimoun ki nou targete. Pour le moman, nou pa pou kapab dir lekel, akoz i pou depandan kantite funds ki nou anmase sa zour. OK. Me selman apre sa, byensir, nou pou fer tou keksoz dan latransparans, kot ler nou pou fer prezantasyon sa bann keksoz avek sa bann dimoun, la, zot a ganny sans, nou pe hopefully ki sa bann keksoz ki nou pou rode, ki pou ed sa bann dimoun, nou konnen i pou ed zot, akoz nou deza konn zot issue, zot bann problenm, me selman pour le moman nou pa kapab dir zot, akoz i pou tou depan lo kantite ki nou anmase sa zour. E petet en pti pe, mon kontan ki ou'n koz lo latransparans, accountability i enportan osi tou. Petet ki bann kriter ki normalman distrik i swazir pour zot kapab dir, OK, pa Marc ki pou gannyen sa voyaz, Sylvie ki pou gannyen, e la prosenn fwa Marc ava gannyen. Ki en pti pe bann kriter ki zot set lo kote standar pour fer sir ki tou keksoz i pas byen e vwala kot nou kapab eksplike akoz ki sak fwa si Sylvie ki pe gannyen e non pa Marc. Wi, parey mon'n dir, nou'n fer en pti pe resers. I annan dimoun ki'n vin personally kot ou, in rakont ou son problenm. Wi. E i annan bann resers osi ki nou'n fer around, nou'n ask around, lekel bann dimoun ki nou santi ki bezwen tel, tel keksoz, ki pou ed zot. E sa i basically, me selman i premye fwa ki nou fer en aktivite parey dan distrik. E si i en sikse, definitivman nou pou refer li toulezan. Mon ti pe demann ou sa, mwan. Sa, mon ti pe demann ou sa, mwan. Akoz definitivman nou pa pou kapab donn tou dimoun at one go. Wi. Me selman sa ki la, sa ki a benefisye, e next year nou pou fer ankor, pou annan ankor de trwa dimoun ankor ki pou ganny targete, ki nou pou benefisye. Eski zot pe partner, pe mazin fer partnership avek bann lezot distrik ki petet zis akote Au Cap, mon konnen Anse Aux Pins i la menm la pres, Anse Royale i la menm la pres. Eski i annan sa kordinasyon parfwa pour nou deside, OK, mon pa pou fer lo mon tousel, mon a fer regionally? Kestyon, Sabrina? OK, this time nou'n tant pour fer li nou tousel. Petet akoz dan distrik Au Cap, nou en sel distrik pour le moman ki annan en event club committee. OK. Sa i en komite ki ti ganny lanse lannen pase. En pe dan bann Avril, me selman officially nou ti launch in November last year. E sa komite i responsab pour organiz bann aktivite dan distrik. Petet sanmenm sa ki nou pa'n petet involve lezot distrik, akoz sa komite ansanm ki'n asize, ki'n dir, OK, nou annan nou calendar of activities. Alors, wi, sa i bann keksoz ki nou pou fer pandan sa lannen. Nou pou fer aksyon la, akoz nou kontan fer aksyon isi, nou, avan ler mon al kot Marc. Sabrina, petet en pti pe lo sa kalandriye, mon konnen ou annan akse avek sa kalandriye, nou koz sa levennman la ki pe arive Sanmdi. Eski dan lannen la, i annan ankor lezot aktivite ki Definitivman. Definitivman, i annan lezot aktivite akoz, parey mon'n dir pli boner, sa i premye aktivite charity ki nou pe fer. Wi. Nou annan nou kalender nasyonal ki nou pou swiv, me selman nou pa le telman, nou anvi fer nou keksoz en pti pe ekstraordiner nou. Konmsi pa neseserman si ozordi sa distrik pe fer sa aktivite ki nou osi nou bezwen taye fer pour nou. Wi. Nou pour nou i kapab vin en lot zour, en lot dat, me selman nou pou still annan bann keksoz ki nou pou fer sir ki nou tous tou kous sosyete. Kot i annan letan kot nou pou tous senior citizen, kot nou pou tous bann zanfan dezabilite. Nou fer sir ki nou pa kit personn deryer. Marc, mon konnen nou'n koz lo zot lasosyasyon en pti pe, petet ki bann, mon konnen avek powerboats, et cetera, lo lans, pour annan manm piblik ki petet i annan bann ki pou naze. Ki en pti pe bann, mon pe esey mazin sa mo, i pe perdi, vwala. Ki bann keksoz ki zot pe met an plas pour fer sir ki safety i ganny mentenir e tou de tou. Mersi pour sa kestyon. Premyerman, tou lotorite konsernen in ganny averti, SMSA, Marine Police, Lifeguard, Coast Guard. OK? Epi nou, nou menm, konman lasosyasyon, Sanmdi, an dizan sa, mon pe lans en rapel ek manm piblik pour obzerv bann demarkasyon ki nou pou mete lo lans, kot bann pti marmay pa pou bennyen. Well, in fact, zot pou ganny depi bomaten ziska dan 4 er anviron pour zot enjoy lans. Wi. Akoz lanmer pou sek. Ou kapab enjoy. Selman from dan bann 3 er edmi, 4 er an montan, nou pe konmans nou loperasyon lo delo. Sa i vedir nou pou bezwen zot partisipasyon pour korpore ek nou, nou pou met bann bwe demarkasyon. Wi. Swimming ek no swimming area. Marc, ou'n deza fini swazir zot kouler bwe pour bann dimoun? Yes, bwe zonn. Si ou kapab share en pti pe lenformasyon? Sorry, nou pou annan bann bwe zonn ki nou pou mete ater, ek bann pti paviyon, paviyon rouz. Sa i vedir sa bann bwe zonn ek bann paviyon rouz ater la, napa ledrwa bennyen la. OK. Bato ki pou operate, pou mouye, epi pou pran bann dimoun ater pour anmenn lo delo. Wi. OK? Epi, dan labe Au Cap menm, antye toudilon, i annan landrwa ki nenport, Lans Igor, partou dimoun pe enjoy pour en Dimans, ou konpran? Prezan nou, nou menm konman lasosyasyon, nou met bann ekstra bwe. OK. Bann ekstra bwe pour led bann dimoun ki pe sorti annan Praslin, La Digue, tou pe desann pe vin ede. OK. Pour sa event konmsi. Bann bato Praslin, La Digue ki pa konn sa labe, alor nou met bwe depi dan lapa ziska ater e kot nou pou fer nou levennman monte desann, nou pe met bwe ki pou fasilit tou dimoun. Eski i annan pri pour sa enn levennman, Marc, ou sinon i pou en levennman ki zis partisipasyon? Well, sa i nou form konman nou lasosyasyon, nou pe donn sa konman en charity nou. Nou benzin, nou bato, nou delwil ek nou letan. Nou servis ki nou pou fer marse bann pti marmay ek nenport ki dimoun. Mon konnen i annan en ta dimoun ki deza pe kontakte mwan pour vin dan bato, lo jet ski and so on. Nou pe zis, sa i for free. Nou partisipasyon i nou bato, nou kontribisyon, nou fuel, nou delwil ek nou letan. Antre bato, jet ski, pou napa konpetisyon ki pe fer antre zot? Non, nou pa deside pour fer akoz i pa en landrwa apropriye pour fer konpetisyon la. Wi, nou pe fer zis bann pti marse, bann pti enjoyment, fer dimoun enjoy, ganny sa feeling ser bato ek jet ski, ki diferans i annan. Ok. E eski nou in tonm lo en pri, Sabrina, ou sinon mon pou reste avek Marc menm? Lo kote pri pour partisipe, pour kapab ganny sans, bon, lo jet ski, antre dan bato. Eski i annan en pti pri ki zot pe, wi, Marc, yes? Well, nou deside pour dir i pou 50 roupi minimum. E dimoun i free pour kontribye. Of course. Nou pou met en bwat lo la sa ki ladministrasyon distrik pou responsab. Ou pou met ou larzan ladan, i pou donn ou en koupon. Ok, i pou donn ou en koupon. Prezan i annan bann bato jet ski ki pou line up, ou swazir dan ki ou anvi ale. Ok. 50 roupi minimum pour adilt e 100 roupi pour zanfan, koreksyon. E 100 roupi pour adilt. Akoz i annan bann zanfan ki pa anba 10 an, nou pe sizere ki adilt i vin ek zot si zot anvi ale. Ok. Life jacket, safety precaution pou ganny pran. E nou, mon pe fer met a latansyon tou bann dimoun, silvouple, ki nou pa pou bouz en bato si i annan en sel dimoun pour 50 roupi ladan. Ok? Si i a vin en trwa, kat dimoun ki worth sa benzin ki nou pou depanse, nou ava fer li. Savedir nou pou deplas an group parey nou dir? Pa neseserman. Pa neseserman. Bato ek jet ski pou la, be si en dimoun li menm, lo jet ski pa enn, si en dimoun deside ale, i ale. Be bato ki pa apros sis dimoun. Sa menm sa, nou prefere ale an group. Kanmenm en trwa, en kat dimoun, i ok. Ok. Alright. Sabrina, vitman en pti pe, letan pa dan nou faver, vitman en pti pe zot aktivite pandan lazournen, ki nou ekspekte vwar, eski pou annan bann performance, eski pou annan, ki vreman pou annan dan sa levennman? En pti pe. Parey mon'n dir, aktivite i konmans 10 er, nou pou annan bann performance par diferan artis during the day. E tousala i volonter. Apre nou pou annan, si keksoz i ok, nou, akoz pour le moman nou ti pe rod mare avek lans, akoz nou lans pe degrad en pti pe, nou ti pe ekspekte fer en pti zwe volleyball ek beach football. Apre osi nou pou annan en kiosk kot pou annan nurse ki pou fer bann pti rapid test, tansyon, dyabet, donn en pe counselling lo bann health issues. E apre osi nou pou annan bann diferan stall an vant pour vann bann diferan keksoz. E lo kote partisipasyon bann biznes dan distrik Au Cap, eski zot pe korpore, eski zot pe partisipe, ki en pti pe bann korperasyon zot in gannyen avek bann biznes? Ok, vi ki Greenhouse i la menm obor, i osi pou pe annan son stall lo lans, kot i pou deservi bann manm piblik avek lafresisman, bwar, manze, bann keksoz koumsa. Sabrina, ti en plezir pour avek ou ozordi bomaten. Marc, mersi pour vini zot toulede. Yes, Sabrina, ti annan dernyen keksoz pour... Wi, wi, wi. En lot pti keksoz mon ti a kontan zis enform manm piblik, vi ki Au Cap i en lans ki vreman busy dan weekend. Alors, silvouple, dimans bomaten, sanmdi tar, nou pou vin fer demarkasyon, kote nou pou met nou bann stall. Alors, mon pe enplor avek manm piblik, silvouple, pour zot respekte nou bann demarkasyon, pour pa vin fer piknik dimans dan sa landrwa ki nou pe al fer aktivite, akoz i pou zis devan ladministrasyon distrik, an desandan ziska kot Greenhouse. Ok. Savedir antye la, i pou fer, nou pe bare pour sa aktivite. Alright, Sabrina, mersi pour vini ozordi bomaten. All the best avek zot levennman. Marc, mersi de lapar zot asosyasyon pour form par sa levennman. It's for a good cause, parey nou dir. E medam e mesye, pour ou ki pe konnen ki zot pou fer dimans apremidi, sinon bomaten depi 9 er ziska 6 er. Ziska 6 er diswar, dan distrik Au Cap, pour en beach fiesta, kot ou kapab partisipe pour ed lakominote Au Cap. Lo sa not, sa se nou topik konversasyon pour ozordi bomaten.